Адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатәи арратәи хҭысқәа инарымаданы, Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа еицымҩаԥыргоит аҽазыҟаҵарақәа. Ари амчыбжь азы дара арратә ҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥқәа рҟны еиҿыркаауан ахысрақәа. Урҭ ирылахәын аибашьыгатә вертолиотқәеи арра маҵзура зхызгои арезервистцәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара асценари излаҳәоз ала, шьхала илбаауаз ампыҵахалаҩ ирхәҭақәа раанкыларазы абџьар хымца рыжәырҵоит абзарбзанқәеи аминаршәгақәеи егьырҭ артиллериатә шьақәгылақәеи рыла. Ас еиԥш арратә ҽазыҟаҵарақәа еснагь ирылахәын Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа, аха аԥсҭҳәақәа лаҟәны иахьху иахҟьаны, аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи ашьхақәа рышҟа изыԥырӡом иахьа. Уажәтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иаман даҽа ҷыдарак. Урҭ раан раԥхьаӡа акәын ҳаруаа рхы иадырхәон аибашьыгатә дронқәа, иара убасгьы урҭ злакарыжьуа арадиоелектронтә хархәагақәа. Аҽазыҟаҵарҭа адәаҿы ажәыларатә дронқәа арҭҟәацгақәа карыжьуан иахьаҭахыз аҭыԥ аҿы. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иаԥышәан аинформациа-телекоммуникациатә системала аруаа рхымҩаԥгашьа анапхгараҭара. Аҽазыҟаҵара иалахәын абыжьбатәи абаза, иара убас иалахәын аԥшьбатәи абригада арезерв рҷыдатә архәҭатә хәҭак, лымкаала аквафон рыцхыраарала, напыхгара рыцхыраарала дара русуцәагьы алархәны, абри аҷыда гәыԥ аҿы иалоуп дара русуцәа ирацәаҩны, даргьы ацхыраара бзиангьы ҟарҵеит, рыхгьы аладырхәит, иара убас иара иаазамҭаны арратә маҵура зхызгақәо архәҭақәа, бзарбзан артиллериа мчқәа роума, аршьаҟауаа роума, урҭгьы алахәны, иара убасгьы уаҩԥсы диԥыруа арԥрыгақәа алархәны, аҽазыҟаҵарақәа, ахысрақәа иаҳа ихыркәшоуп иахьа. Изаҵышьни умҳәар ауӡом, зегьы реимадара, реиқәшәара, зегь рыла рхы ибзианы иаадырԥшит, хымԥада. Аԥсни Урыстәылеи рыруаа еицымҩаԥыргаз аҽазыҟаҵара ахәшьара бзиа аиҭеит аминистр Владимир Ануа. Иахьа ҳаиқәшәара абри аполигон аҿы иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зхала рзырхәыз зегьы аԥхьа шәа шәнаргыланы ҳрезерв ишьҭыҵуа, ашәарҭара анаҟало ҳәа иԥхьаӡо агруппа шәоуп. Иахьа ибзиан шәхы аашәырԥшит, убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аринахысгьы ҳаиқәшәалароуп. Шәара шәҩызцәа иҵегьы шаҟа иаҳзеиқәыршәо, шаҟа иаҳзеидгало убри маншәалахоит. Идыруа аус, ҳәарада, шаҟа ҳаӷәӷәахо ара убриаҟара аҭынчра иазааигәахоит, аҭынчра ҟалоит. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалызкааз арезервистцәеи аруааи арратә усбарҭа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.